Тӑван кил пирӗншӗн пурнӑҫ тӑршшӗпех чи шанчӑклӑ, чи хӑтлӑ вырӑн. Халӑх сӑмахлӑхӗ те пурнӑҫ тӗллевӗсен шутне йывӑҫ тата ывӑл ҫитӗнтерессипе пӗрлех ҫурт лартассине кӗртет. Манӑн ӗмӗтри ҫурт конкурса хутшӑнакан ачасем те акӑ ӳссе ҫитӗнсен мӗнле ҫурт ҫӗклессине халех палӑртрӗҫ. Манӑн ӗмӗтри ҫурт ача-пӑча ӳкерчӗксен конкурс пӗтӗмлетӗвне халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Пултарулӑх конкурсне 4 ҫултан пуҫласа 12 ҫулчченхи 300 ытла ача хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ӳкерчӗксене каникул вӑхӑтӗнче пуҫтарнӑ. Талантлӑ тата пуҫаруллӑ ачасене тата та хавхалантарчӗ уяв. Вӗсен ӗҫӗсене Михаил Игнатьев та хак пачӗ. Тӳресене ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма ҫӑмӑл марри куҫкӗрет. Ҫамрӑк архитекторсен кашни ӗҫӗ хӑйне евӗрлӗ те илӗртӳллӗ. Ултӑ ҫулти Анастасия Лаврентьевӑшӑн акӑ тӳпе чӑн-чӑн тӗлӗнтермӗш. Ӳссе ҫитсен, тен, ӑна вӑл тӗпчӗ. Питӗ пысӑк неожиданность пулчӗ эпир ҫӗнтерни, конечно. Кӗтмен ҫӗртрен пулса килчӗ ӗнтӗ. Настя ӳкерчӗ пӗр пӳрт, розовый тӗслӗ пӳрт, воздушный шариксемпе вӗҫсе, пӗлӗтелле вӗҫсе кайнӑ пӳрт ӗнтӗ. Уявра ачасемшӗн те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗшӗн те кӑсӑкли пайтах пулчӗ. Сцена ҫинчен ача-пӑча юрри каймарӗ. Ҫакӑнтах пухӑннисем валли тӗрлӗ конкурссемпе вӑйӑсем иртрӗҫ, пултарулӑх лапамӗсем ӗҫлерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Абрамова, Андрей Спиридонов.